Ik weet echt niet. Remco Evenepoel. Bonen. Nibali. Oh, dat is Qualo. Ja, Sanremo, hè? Sanremo. 2018. Ja. Fuck. Gilbert. Ronde van Vlaanderen. 2017. Oeh. Philipsen. Wacht. Merlier. Robbie McEwen. Museum. Museum, inderdaad. Ja, hij schiet zo'n... welke renner was dat? Nibes. Ja, Wout van Aert. Ja. Waar? Ja, Noord-Frankrijk. Aan Cap Griné daar. Hè. Cap Griné, ja. Ise. Dat is hem. Dat is hem, Sagan. Sagan. In de Tour. De Hulk. Wouter... Nee, ter ere van Wouter Weiland. Tim Merlier. Tim Merlier. Voilà.